Vís er stoltur styrktaraðili íslenska landsliðsins í handbolta. Hámark Hollur félagi. Já, það sker góðu sigur en þetta var kannski svolítið bara eins og áttum von á. Já, má ég að segja það. Þetta var bara ljómandi fín. Við kannski hefum svona mátt sitja aðeins meir í þetta í byrjun. Við vorum svona aðeins bara dálítið passífir og en það kom ekki sök, bara öruggur sigur og hérna bara mjóna með það. En Katarar sýndu það kannski á upphafsmyndu leiksins að þeir eru betri heldur en flesti telja. Já, þeir eru fínir sko, þeir eru með alveg ágætis leikmenn hérna inn á milli. En miðjumaðurinn hérna Sisi og Örfendi, hvað heitir hann, Bomendiel eða eitthvað. Alveg flotti leikmenn, geta alveg lúðrað á markið og hérna. Þannig já, þeir eru bara þokkulegir. Og markmaðurinn áður en hann fékk högg þá stóð hann svolítið ykkur líka, 5 skota á fyrstu 5 mínútum. Já, flottur bara. Kannski ekki bestu slút í heimi frá okkur, en jú, bara flottur kýpur. En við sjáum það svo í seinna hálfleika þegar við setjum í fimmtagýr, þá ekki breik. Já, já. Það var líka búið að vera, eins og ég sagði á það, við byrjum það svona frekar hægt og svona og svo allir við verðum að keyra á bara í kafa því byrjum seinna hálfleiks. Það svona nokkurn veginn tókst bara. En nú býð, svona ákveðin býð fyrir íslenska liðið, áttu þér einhvern svona óska mótirja? Nei, eiginlega ekki. Ég var helst til í að sleppa þér frakkana. Og Þýskaland er að vinna núna, þannig að útlitið er að fá hann á. Já, já, ef það bara þannig, þá það bara þannig og þá þurfum við bara að taka því og hérna skoða þá bara eins og aðra og finna einhverja lausnir við leik þeirra. Ég meina, ef þeir tapa fyrir þjóðurinn, þá kannski eru ekkert jafn góðir og þeir hafa verið undanfari, þannig að það er kannski bara ágætt. Og við unnum það nú OR, þannig að við vitum hvernig það á að gera. Já, nákvæmlega. Nú er komin ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Já, já, ég meina, Aron er náttúrulega lín þjálfari og ég verið að fara aðeins yfir þetta með honum og hérna, hann er ekki nóg að vinna, heldur verið að vinna stórt svo að óbílíkilegar fái sem mest út þessu móti. Strákarnir okkar stjórna afslættinu. Taktu þátt í Facebook-leiknum og náðu þér í óbílíki.